yıl geeri bizim avtonomiyada peydalandı bir pek islää tradiţiya. Biz kutlêêrız biri-birimizi gagauz dili yortusunnan hem ay-boba Mihail Çakirın duuma gününnän. Neçin bizä o kadar önemli bu yortu? Zerä dil yaşarkana, halk da yaşayacek. Bizim dedelerimiz annardılar bu işi da korudular gagauz dilini hem bizim adetlerimizi. 20 yıl geeri biz kazandık kendi avtonomiyamızı. Bizdä var avtonomiyamız, koruyalım deyni hem ilerledelim deyni gagauz dilini hem kulturasını. Biz var nicä sevinelim, ani büünkü gündä gagauz dili yaşêêr hem kaavileşer. Gagauz dilini üürenerlär şkolalarda hem universitettä. Gagauz dilindä çıkêrlar kiyatlar hem gazetalar. Gagauz dilindä lafederlär radioda hem televizionda. Var gagauz dilindä teatr. Ama biz taa az yapêrız. Biz lääzım savaşalım, ani gagauz dilindä taa çok lafetsinnär hem dä taa çok başka erlerdä lafetsinnär. Biz diil lääzım bekleyelim kimdänsä dä yardım. Biri gelmeyecek hem sölämeyecek bizä sevinelim ana dilimizi taa pek hem sayalım kendimizi. Onuştan çekedelim büünkü gündä taa çok lafetmää gagauzça. Okuyalım bizim gagauz yazılarımızı hem poetlarımızı. Gidelim siiretmää gözäl pyesaları teatrada Komratta hem Çadırda. Biz lääzım koruyalım dilimizi bizim uşaklarımıza deyni. Bizim uşaklarımız hem uşakların uşakları lääzım bilsinnär pak, gözäl literatura gagauz dilini. Bizim dilimizdä lääzım peydalansın eni laflar. Gagauz dilindä lääzım yazılsın eni peetlar hem şiirlär. Biz lääzım üürenelim yazımızı, götürelim hem dokumentleri yazalım gagauz dilindä. Yaşadalım gagauz dilimizi. Bän büün isteerim sizi hepsinizi kutlamaa Gagauziyanın üüsek bu yortusunnan. Gagauziyada da, nasıl hepsi halklar, hepsi dünnedä var nişan günneri, nişan yortuları. Bizdä dä sizinnän var ölä bir yortu, angısını büün biz sizinnän geçireriz, onun adı Ana dilimiz. Siz hepsiniz bilersiniz burada, çünkü te o halk, angısı unudêr kendi dilini, angısı unudêr kendi istoriyasını, o halk kaybeder. Kaybeder onun tradiţiyası, kaybeder onun kulturası, da yavaş-yavaş biter dili dä. Biz sanêrız, ani Gagauziya bu erädän etişmeyecek. Ama lääzım dooru sölemää, ani bizdän kaarä bu işi kimsey dä doorudamayacek. Biz lääzım sizinnän yapmaa hepsini, ani Gagauziyanın dili dönsün geeri, dönsün evel dillerä dooru. Büünkü gün isteerim hepsini kutlamaa bölä bir büük günnän, bizim ana dilimizlän. Bizim dedularımız, analarımız, bobalarımız bu dili getirdilär bizä 1000 yıldan, 1000 yıl hep korudular onu. Cenk vakıdı, türlü-türlü zorluklar geçirdilär, aaçlıklarda, ama dilini unutmadılar. Büünkü gün bizim analarımız, bobalarımız yaptılar bizä klisemizi, yok ana bir dä arabaları, makinaları ellän kaldırdılar 250 yıl geeri. Bizim ruhumuzu tuttular. Hem dä büünkü gün kim dä gelsin bizim kuvedä, bizim Gagauziya, hepsicii lääzım baksın gagauz dilini. Nasıl baktı onu bizim büük insannar, kim bizim halkımızı herzaman gösterdilär dünnedä. Büün dä yapılêr çok. Kreşlerdä büün bizim çocuk başçalarında biz üürederiz bizim uşaklarımızı gagauz ana dilinä üürensinnär. Hem dä sizdä dä çok büün teşekkür ederim hepsini, saa olunuz, ani geldiniz büün bölä gün da karşıladınız bizi dä bölä bir büük bayramnan. Büün bu gözäl evin önündä bulunarkan, var nicä emin etmää, ani biz, kim ani burada Gagauziyada yaşêêr, lääzım üürensinnär hem bilsinnär bizim ana dilimizi. Üürenärkän ana dilimizi biz var nicä üürenelim başka dillerdä, lääzım da üürenelim onnarı. Ne kadar taa çok biler, nicä söledi benim önümdä insannar, dil, taa kolay ona. Kim ani bilecek ya da biler gagauz dilini, o var nicä konuşsun, lafetsin 100 milion cannan, 100 milion insannan. Açan sorêrlar, ne lääzım bizä gagauz dili, bän söleerim, ani siz bilärkän o dili, siz varınca konuşasınız 100 milion insannan. Az mı bu? Bu diil az. Bizdä Gagauziya hatırınnan kuruldu bu gözäl universitet. Bizdä okullarda çocuklar, üürencilär üürenerlär dört dil. Bu da bizim zenginniimiz. Bu da pek gözäl iş, pek önemli iş. Büün aprelin 27-sindä gagauz dilin, ana dilin günü. Moldova Respublikasında yaşêêr uygunnukta hem uslulukta 100-ä kadar milliyet. Onnarın arasında bulunêr gagauzlar da, angıları koruyêr kendi dilini hem kulturasını. Gagauzlar toplu yaşêêrlar Moldovanın üülen tarafında, gagauz erindä. Gagauz dili, nicä dä rus hem moldovan dilleri, sayılêr ofiţial dil Gagauziyada. Gagauziyada var bir gözäl adet nışannamaa ana dili yortusunu aprelin 27-sindä, Dmitriy Karaçobanın duuma günündä. Biz Komrat teoretik liţeyin Dmitriy Karaçobanın adına üüredicileri hem üürenicileri bütün ürektän isteeriz kutlamaa bu ayozlu günnän, gagauz dili yazının yortusunnan, angısı zor hem tükenni yol geçti. Çok zaamet koyuldu anılmış insannardan: Mihail Çakir, Lüdmila Pokrovskaya, Dionis Tanasoglu, Dmitriy Karaçoban, Gavril Gaydarcı hem başka bilgiçlerinnän, angıları yaşamalarını koydular bu ayoz işä, ki gagauz dili ayaa kalksın. Benim yalpak dilim, severim bän seni. Madonna gibi ayozlusun deyni. Sän yaşêêrsın, sevindirersin, ilaçlêêrsın, bizi sän kötüdän paklêêrsın. Salt senin tatlı sesin uyudêr beni gecä. Salt senin o kuvedin umutlêêr yaşamaya. Kız koparmış iki gülcääz güllüklüün içindä, da düşünmüş, angı yılcaz kaçacek o güllär. Düşünärkän uyuklamış güllüklüün içindä, düşünärkän sabaalamış çiçekliin içindä. Düşünärkän sabaalamış çiçekliin içindä. Hadi gelin, kardaşlar, evä varalım, anayı hem bobayı dolaşalım. Tatar çeşmesindän su içelim, kim onu üzmüş, şükür edelim. Duralım armut aacın gölgesindä, dadalım evelki meyvalarından. Örneklerä görä biz dä, kardaşlar, dikelim başa kölä, kazalım pınar. Hey, hey! Haydın genä, kardaşlar, evä varalım, anayı hem bobayı dolaşalım. Salkımnar açtılar dostalaya, canımızı çeker avdarmaya. Burada kaptık taytay ilk adımnarı, üürendik yazmaa, okumaa lafları. Okulun durêr ayaa kaldırmaa, uşaklara gözäl yolları açmaa. Hey, hey!